Hah? Hah? Lanjut, lanjut, lanjut. Iya. Oh, no, no, no. Maeng, aduh. Bapak apa? Susah deh. Bola, bola, kasih ambil bola tuh, Kak. Aduh, mama. Bola dulu. Ambil, wih. Allah, paman itu. Kuat, kuat. Betul lah. Halo. Coba sih. Bola barang. Bola keluar dari Bobby FC, dipegang oleh pemain nomor punggung 10, Messi. Skor 2-0. Wah, seng jelas. Asap su habis e. Ini asap nih. Iya, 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 iya. Ayo. Oi, orang, oi. Ambil bola, ambil bola. Bola di bawah situ. Goyang samua, goyang. Wah, goyang samua tuh. Romi, goyang maksudnya bola-bola, tau? Tadi. Woi, bakar petasan. Hah? Michael siap. Michael siapa? Siap. Badoa. Badoa. Iya, badoa. Kalo bagitu jang su kaluar lai. Kalo su taru kapala di sini, kan sama bale muka. Bagus, Aldo. Tengah. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Gama 88, kaluar nomor punggung 25 Michael, masuk nomor punggung 10 Junior. Ah, ini baru Messi. Siapa masuk? Warang, bola. Oke. Oke. Terus lawan di belakang. Langsung dia isi gol nih. Nama Bapa, Putra, Roh Kudus. Eh, ose bikin apa? Ose tarik apa? Dia ada jatuh. Bola. Oi! Kono! Kono! Kasih langsung. Suara, Jarod. Pegang langsung. Goyang. Kasih. Mantap, eh. Buka, Aldo. Bale dolo. Up. Ayo, kamu dua. Ayo. Yer, apa ada muji? Apa nama kakak Tony? Ada kakak Tony. Kasih. Semangat. Suara. Balik, balik, balik. Ingat. Satu orang. Lagi terus. Buka, buka terus. Ya, iya. Naik. Aduh. Hei. Mantap, Kade. Ambil bola, deh. Iyo. Jalan. Ih, ada bagaimana? Tenang aja. Dorong, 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 ade. Waduh. Weh. Ah, lucu. Langsung, jalan, Ma. Aduh, main, main, main. Kotak deh. Astaga. Ulang, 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 ulang. Indonesia tanah airku. Nomor 3 dari Browning, dicetak oleh pemain nomor punggung 7, Gilbert, skor berubah 3-0. Ade, Aldo maeng. Apa naik? Wasit, terjadi pergantian pemain dari Browning FC, keluar nomor punggung 4, Rivo, masuk nomor punggung 8, Mario. Gol pertama dari Gama 88 dicetak oleh pemain nomor punggung 11, Marcel. Skor berubah 3-1. Tambah lima lai. Ah, tambah lima. Menang lai, Bu. Ayo, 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 bisa, eh. Ayo, ayo, ayo. Gilbert, kuat, Gilbert. Ayo, buka. Aduh, mapale. Enak. Aduh. Ada satu lagi. Jalan. Maju. Maju, mantap. Maju. Santai. Sau. Palang-palang, eh, palang-palang. Aldo, santai, Aldo. Langsung Jarot nih. Orang, orang. Situ tuh, Jar, situ. Jar, turun belakang. Angka, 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 angka. Laju, laju. Shoot. Turun bola ya, Jarot. Kena ada satu. Oke, gas. Kosong. Jangan langsung gawang. Maju. Tambah, masih kalah, eh. Sama-sama dua tuh, eh. Aduh. Merah bola, merah bola. Belakang, Bray. Semangat, semangat, semangat. Ayo. Hei. Boom. Kasih langsung, Jo. Jogi, jogi. Naik, naik, naik. Naik, naik. Oh. Tenang, tenang aja. Jalan, jang tunggu bola, Ade. Ambil bola lari. Goyang, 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 goyang. Jalan. Kasih lagi. Tenang, Aldo. Tenang. Besok pagi baru habis. Jalan. Lari, Ade. Awo, jang. Ambil bola cepat. Jalan, jalan. Dua, tiga. Ayo, ayo, Te. Te saja. Woi. Jas, kasar ini. Kasih. Woi. Abis, Roy. Itu. Babak kedua berakhir dengan skor akhir. untuk kemenangan Brooklyn FC. Untuk kedua manajer tim segera menuju ke meja panitia.